Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga koum hodibá gulamir mazé fori giyói, gulami, gulamir uzu kéyal, gulamir awaz de, dinor uore, hókkor uore awaz no de. Ruáingga hodibá Arkanor hókdar de yían tará no zane. Hétolla Ruáingga tairanta buli hoi koumore zana foredde. Te koum de asé, gumra ói giyói koum. Koum gumra ói giyói. Din hárai félaiye. Din zetót hárai félaiye, goru moicór zetót boni giyói. Zeçé hána asé, hána dekédde. Allaye híjrot goittó hoiyé de musolman decór mazé, kaferor decór mazé híjrot goittó no hoó. Sobse foila. Tóile mor báiyain, añáráre Allaye duniyar mazé kile faitháiye, iman loiyóre faitháiye. Duniya yián banaiyé hálla, muúmenolla, muttaki ókkolla, imandar ókkolla duniya yián banaiyé de. Kaferolla no, naformanolla no. Zodi muúmen muttaki zodi no táke de óile, duniyai Allaye báñgi félaibo. Kafer ókkol tuáñra añárar borkote, imandar ókkolor borkote kafer ókkole hát de. Yián sobse foila buzá foribo. Onorá hoódde Kuran Córif beggúne buzé, beggúne buzé. Kafer, Kiristan ókkole tuáñr Kuran Córif tuáñttún aró, añáttún aró, beggúnottún aró bicí buzé. Tui Kuran Córif fori faille, buzíle óibo néki? Saá basai, añárar koumor bútore ebe dhoóñr dhoóñr alem ókkole bicí Kuran Córif buzé de no nái. Toi hínottú alemgiri kiyá nái? Awamgiri fúda nái, jahéligiri kiyólla aiccé? Kuran Córif buzíte honó ki Kuran Córif buzí no faribó? Fori faribó. Tokuwa foribo, iman a foribo, muúmen ówa foribo, muttaki ówa foribo. Tóile manúic íba Kuran Córif buijjé de hén buzá zaibo. Sobse foila. Elóm honó, honikor honó mana gorí de no. Ze honó elóm foriyóre zodi dinoré sóli faródde óile, tuáñr imanoré zodi kontrol mazé raái faródde óile, elóm foró, tuáñlla jaiz. Zodi tuáñr iman zodi imanoré kontrol gorí no faródde óile, tuáñlla hé elóm foró háram. Tuñí hé elóm loiyóre jahannamot zaiba. Te hétolla hoóidde, elóm, elóm, elóm. Elóm añáráre Allaye Kuran diyé de no. Kuranor bútore beggún. Duniyai ahérat beggún. Kuranor elómoré cíkibolla kucíc goró. Duniyattú iman loi moribólla kucíc goró. Añáráre de yiánor mazé Allaye emtáhanolla diyé de. Emtáhan yiánor mazé tuáñre fuain di dibou, fuain nodiyó dibou, nodiyó saibou, elómo dibou, elóm nodiyó saibou, doulotó dibou, foicá horíyo dibou, beggún dibou, nodiyó dibou, nodiyó saibou. Tuñí hoddúrot asó, hoddúrot nái. Ín saá de, tuáñr kolbore saá de no Allaye. Kintu ehón añára kessú loi zai fariyum né? Ekkán bacír dara hálla de. Toi hétolla mor báiyain ókkol, añárar Arkanor mazé ulu añárar murubbi ókkole, hín murubbi, e murubbi no, aijja hélar murubbi no, agor murubbi ókkole maf fonná no foijjó kiyólla hoiyé de. Tuáñra tará kiyólla tabe bointa, tuáñrar dec yián, héen hoiyé de. Mok fonná foribá, mok ói moribá. Gulam ói moribá, tabbe bori moribá. Héen hoiyé de. Kiyá dec tuáñrar? Añára kiyá tarár giya goittám, tabe óitam? Héen hoiyé de, insa gorí hoiyé de hotá iín. Hé hotálla Arkanor zobin hodiyé Ruáingar. Ruáingaye age de asé ki nam hoó, nabalek accíl, yá balek óiye. Arkanor zominor mazé ekká da, e háitta dorai no fare. Ehón kelanco loi añçedde. Ruáingar dec, Ruáingar hók, Ruáinga faiyé. Onorattún mozbut ówa foredde. Aró mozbut ówa foredde. Alhamdulillah, onora dilor mazé endilla anor, hétolla kamiyab ói no faredde. Eén óiye de, uitará party, itará party, party no óibo ki? Ín harami. Harami hótom ói zaibo goi. Rifujir mazé no dóra, hodún bodmaci gorer. Rifujir mazé zodi Arkan Ruáinga salbecin sára honó kisimor zodi ham goredde óile, Allah ki kosom, añí zodi háliya mori zaileyó, yían yad raikkó, yían honódin kamiyab ói no faribo. Ín harami ókkol, munafek ókkol beggún. Zodi Arkan Ruáinga Salvation Army zodi táke de óile, tóile hítara kamiyab ói faribo. Kiyá Arkanor zomin ehón ar Ruáingar, alhamdulillah. Arkan Ruáinga Salvation Army Ruáinga. Onora no buzódde. Ziíne duha der, partyr nam di ón gorer, en gorer, hín tarár hálake tará zaibo. Uggúa baittá gorí Kuran ayat soóya. Ín tará guná gorédde na. Allar naformani, koumor naformani gorédde na. Dhahañti gorér, suri gorér, bodmaci gorér, ín Allar naformani gorédde na. Koumor naformani gorédde na. Toi burai gorédde hín, burai zagat zaibói. Hín onorattú báfa no foribó. Añára mare, dórer, ongore, engore, perecani ekkuwá no. Kiyá tará amol loi te zargói de, te hótom ói zargói de. Te sóiyi morot óile jonnot zaibói goi, besi morot óile jahannamot zaibói goi. Allaye Kuranor mazé ki hoó? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Yá soóya. Ziín niki bura manúic, din no mane, koumor kanun no mane, duniyar kanun no mane, héndilla hodún manúic naiya, bura manúic, dinor hélaf sole, eé? Hítararé ki hoór Allaye? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. Háliya Allar hañsé za foribó. Ze niki burai gorér, hítarar kualor mazé bóle, وجوههم في النار. Jahannomi de asé, leká táibo. Jahannomi ekkán leká nilibó. Jahannom buli hoiyóre. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Te zedún amol goijjé, bura amol goijjé, híinor bodola hámaká ki zaibo? Fai zaibo. Allaye 1 minit, ek rattiri bór bec kom no goríbo. Allaye di félaiye tuáñra añáráre. Ze zeddúr goríba heddúr faiba. Kiyar bare nai. Allaye zulum no goré. Tuáñra zulumot tuáñra foró de. Duniyar hodún ziín niki bura ókkol asé, híine zulum goré de híin, tarár jaza tará faibo, tarár bodola tará faibo. Híinolla honódin báfa no foribó. Háram maincé kessú gorí no faribó. Allar rasta mazé lamiyóre Allar ham gorédde hítara, alhamdulillah, hítararé fura duniyai kessú goille kessú gorí no faribó. Dinor uore táke dóilla. Hétolla uite fathi, uite fathi hoódde beggún biyari ókkol. Kafer ókkol hín, biyari no, kafer, kafer. Añárattú ki fathi? Bangladecor mazé fathi, fathi gorédde. Hín beggún ettefak óiyore dec loi de hétolla. Fathir nam dóri faredde. Sai, muúntu sai, Rohingya koumor bútore honnúa fathir nam dóri fare sai. Allaye zodi Rohingya koumor hók right zodi faidde óile, honnúa uggúa fathir nam dóri fariba? Fariba na? Hétolla tuáñra kaferor sáñt diyóre, Ruáingga koumoré de asé dorbodor goríbolla, dec sára goríbolla, eé, ziíne de asé rifúzir mazé miting gorór, ón gorór, eén gorór, eé, gola fáçor, tuáñrar híin Allaye kobul nogoríbou. Allaye kobul nogoríbou. Harami hoó de yían Allaye kobul nogoré. Halali kobul goré. Allar hókum ze maner, ítaré yían kobul goríbou de. Tuáñrar híin kobul nogoríbou. Allaye incállah ankórib thaimor mazé tuáñrare dóra bahán, dóra hán, dóra hán gorí félaibo. Añára tuáñrar uore azab